Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada tanggal 21 Agustus, Jakarta, badai angin. Insyaallah. Astagfirullahaladzim. Angin yang datang dari timur kenceng banget. Udah berhenti. Tapi cuaca panas. Biasanya badai angin kayak gini disertai hujan. Tapi ini cerah panas. Mudah-mudahan gak ada pertanda apa-apa. Mudah-mudahan gak ada apa-apa, insyaallah. Dari tadi kenceng banget, gak seperti biasanya. Ini shoot di area sekitaran lokasi nggak jauh dari Mall Central Park. Belakangnya ini Tanjung Duren. Cuaca panas, cerah. Kira-kira pukul 11 lewat. Angin kok kenceng banget, nggak seperti biasanya. Biasanya angin kenceng tuh disertai hujan, dan ini cuaca bagus, cerah, angin kencang. Aja videonya. Mudah-mudahan kita semua dilindungi dari keselamatan, diselamatkan. Amin.